Buongiorno Buongiorno E' un buon piccografico Sorroide E' un piccolo piccolo Perché ti chiede la pippa? Sì, tutto la pippa Calendo Calendo Pizzico mi preguntasoi Che caracques s'è la mosca Te cornetto Miralo se esciopo Pizzico mi preguntasoi Che caracques s'è la mosca Te cornetto Miralo se esciopo Il puro cielo s'engrato Odo un paro Quanti metri ha? 400 metri?